Boldetingimmut ullumi qinersivugut. Nunatsinni qinersiviit ullaaq manna nalunaaqutaq 8-nut ammarput. Nuummilu timersortarfiup silataa persuarsiorfiuvoq. Qanoq ippisi? Tassa ajunngeqaagut. Qanoq imaattoq naatsorsuuteqarpit ullormut? Tassa taasiussara uanga qulakkeereernikuuara, uani taanikuuvunga. Taava sinneri taakku pissanganaq nassapput. Inuugujoq, allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Folketingimullu qinersineq sammingaatsiassallutigu marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuummi pisut siulliutissavagut. Nuummi qinersivik ullaaq ammarmat Folketingimut qinigassanngortittut qinersiartortullu najuupput. Qinersiviillu suli ammanngittiartoq partiit annerit marluusut siulliullutik qinersiviup silataaniilereerput. Kinguninngualu partiit allat aamma takkupput. Nuummi ullaap tungaani sila qiianakujukkaluartoq qinersiartortut qineqqusaartullu qiimasaartut qinersiviup silataani takussaapput. Tassa soorunami neriuuteqarnarpoq aamma maaniissaagut ulloq naallugu. Taava ingerlaannaq qinersiartoriarluta tassa inuit naapillugit kaffisorluta qiimalluta ulloq atussavarput. Inuit Ataqatigiit aamma qinigassanngortitatik peqatigalugit takkupput. Qineqqusaarnermi oqallinnerit sakkortusimasut Aaja Chemnitz oqarpoq. Jeg synes, det har været en meget hård valgkamp. Qineqqusaarneq sakkortusimaqaaq. Partiillu ataasiakkaat eqqaassanngikkaanni uannut Inuit Ataqatigiillu Folketingimi suliatsinnut tunngatillugu ajortisaariniartoqarsimaqaaq. Oqarsinnaavunga tamanna annerpaajunitsinnik takussutissiiginnartoq, tassami sioragisimavaatigut. Qinersiviup silataani suli ullaagaluaqisoq kalattoortoqarpoq. Partiit allat qineqqusaartullu takkutillattaalerput. Qanoq ippisi? Tassa ajunngeqaagut. Qanoq imaattoq naatsorsuuteqarpit ullormut? Tassa taasiussara uanga qulakkeereernikuuara, uani taanikuuvunga. Taava sinneri taakku pissanganaq nassapput. Atassutip siulittaasua allakkatigut taasereersimagami maani qinersiviup eqqannguani piareersaqataavoq. Qinersinermut qanoq neriuuteqarpamita? Oqarsinnaavunga annaassaqanngilagut. Kingullermik inernerunikuusoq eqqarsaatigalugu taava aamma isumalluaannarsinnaavugut qanoq maannakkut ingerlanerput eqqarsaatigalugu aamma Arnannguaq Jeremiassen taavalu Avia Kleist tamarmik tupaallannartumik nutaalluinnaraluarlutik ingerlanerat qilanaariinnarsinnaavara qanoq inerneqassanersoq. Qineqqusaartitsineq suli pitsaanerusimasinnaagaluartoq sivisunerusinnaagaluartorlu Demokraatit siulittaasuat isumaqarpoq. Qinigassanngortitatillu neriuuteqarluarfigai. Isumaqarpunga takutitsilluarsimasugut, taamaammat siuariarnissarput naatsorsuutigaara neriuutigalugulu. Qineqqusaartitagut assut tulluusimaarutigivagut, pitsaasumik qineqqusaarput tigussaasumik. Taamaammat tassa ullumikkut nuannaarneq atugarissuarput, nuannaarutigissuarput nunatsinni maani tamatta oqartussaaqataanerat taanna inuunerput. Siullermeerlutik qinigassanngortittut aamma qineqqusaarnerannik nuanninaarsimavaat. Assorsuaq nuannerpoq, misileqqaarlugu peqataaqqaarluni. Aammalu ukua misilittagartuut akornanni oqalliseqataassinnaalluni malugalugu nuanneqaaq. Qanoq misigaajuk? Tassa nuannernikuuqaaq, uanga oqaatsigut siullerpaamik atorikkit pisortasiortumik tassa taama sassarlunga. Nuannertorujussuunikuuvoq, ilikkagaqaqaanga. Aamma qanoq tamatta oqartussaanerput ilaa peqataaffiginiarlugu taanna misigissutsit nuannersorujussuuvoq. Nunatsinni partiit annersaanni siulittaasut ullormi qinersivimmi suliassaaleqinavianngeqaat. Ulloq maani maaniillattaarfigissavara kisiannili aamma suliassaq soorunami qimaanavianngikkalugu suliariumaarpakka ataatsimiinnerit allallu ingerlallugit. Tassa ulloq malinnaaffigissavarput soorunami maaniissaanga qinersisartut aamma naapinnissaat pingaartorujussuummat maani ikiuutissaanga pisarnera malillugu assigiinngitsunik kaffillernernilu assartuussinernilu. Maanna Sisimiunukassaagut, Sisimiuni qineqqusaartut arlaqartut qineqqusaarnermi peqqinnissaqarfiup sammineqangaatsiarnera maluginiarpaat. Ilaasalu qinersinermikkut allanngueqataaffigerusuppaat. qinersiartortulli arlallit kina qinissanerlugu isertuuppaat. Sisimiuni qinersivik ullaaq ammarmat qinersisartorpaaluit isereersimapput. Qinersiartortut aperigatsigit kina qinissaneraat sisamat oqarput qinigartik kinaanersoq oqaatigerusunnagu. Akerusunngilara taanna. Ajunngilaq, uanga nammineq pigerusuppara. Kisianni qularutiginera isissasoq. Qineqqusaartunilli malinnaareerlutik kina qinissanerlugu oqaatiginngikkaluarlugu allannguiniarput. Oqaatigerusuppallaanngilara, kisianni allannguingaatsiarpunga. Tassa ukioq manna eqqarsarpunga allannguiniarlunga. Aamma pisinnaatitaaffigigakku. Kisiannili oqaluttuutissanngilakkit. Aperisatta ilaasa qinigassatik nalornisiginngilaat. Ja, Aki-Matilda. Qinerniarpara. Soormi taava taanna? Misissuilluartarsimaneq taavalu aamma ersarissumik oqariartuuteqartarnera, qununnginnera taavalu aamma nukittunera. Siumukkormiunut taassivunga. Qularinagu, qularinngiivillunga aamma politikkerput ajunngeqigami. Kingullermi aamma qinernikuusara qinissavara. Peqqinnissaqarfik Nunatta akisussaaffigigaluaraa qineqqusaarnermi sammineqartorujussuusimavoq Karen Lennertip qinigassaanut allannguisitsilluni. Qaqinneqarnissai pingaartissimavakka aammalu tassunga tunngasunerussalluni qinigassara sulilluarusuttoq. Soorlu seeqquluttorpassuit amerlasoorujussuuvugut, ukiut tallimat pingasut utaqqisariaqarput, ilarsuit pisussinnaajunnaangajattarput. Tamakku pissutsit akueriminaatsorujussuupput, qanoq iliortoqartariaqarpoq. Naja Olsvig malinnaanermini peqqinnissaqarfiup pitsanngorsaavigineqarnissaa isumaqatigisimavaa. Naalagaaffimmulli utertinneqartariaqarneranik qineqqusaarutigineqarnera pillugu isumaqataanani. Isumaqarpunga utertitsiniarneq taanna tunngavissaqanngitsoq sunaluunniit nammineq suliarerusullugu tigugaanni ilungersuutigineqartariaqarpoq nammineq ingerlannissaanut tunngatillugu. Isumaqarpunga nunatta taanna tuummereeramiuk tuummiinnartariaqara. Peqqinnissaqarfiinnaanngilarli qineqqusaarutigineqartoq, suliffiit nunatsinniiginnartinneqarsinnaanerat, nunatta namminersulivissinnaanera, silap pissusia, illersornissaq pisinnaatitaaffinnullu tunngasut soqutigineqarput. Uanga pingaartippakka nunatta inuiaat pisinnaaffii annerulernissaat imaluunniit amigaatigisagut nunatsinni eqqunneqarnissaat taavalu nunarput nammineq systemeqalernissaa pingaartillugu. Russit Ukrainemut saassussinera taanna tamatsinnut tukkami taanna pinngitsoorani aamma malunniutilorujussuugami. Silaannarmut tunngatillugu ila klima aamma taanna soqutigisimavara assut. Mingutsitsineq tamakku. Massakkut soorlu maluginiarnerami namminersulivikkusunneq eqqartorneqallattaasoq taava pissanganarluni qanoq pisoqassanersoq. Taavalu aamma nunatsinninngaanniit pisuussutit Danmarkimi nassiutiinnarneqartarnera suliffinni pilersitsisinnaagaluartut tamakku. Naasu Lund Egede malinnaavallaarsimanngikkaluarluni qinersiartorpoq. Piffissaqannginnama aamma nalugakku ullumi qinersisoqalersoq. Isumaqarlunga piffissaqarnerulaarlunga taava malinnaasamaaraluarama kisianni taava ippassaq aatsaat paasigakku ullumiusoq. Taava Qaqortumi qinersiartortut apersukkatta Siumumeersoq Aki-Matilda Høegh-Dam Demokraatineersorlu Anna Wangenheim nuannarinerugaat erserpoq. Qaqortumi qinersiartortut partii sorleq kinalu qinernerlugit isertuutinngilaat. Oqallerinnersierakkit partiit eqqarsaatigivallaarnagit taalluaannarlugu Siumukkunninngaanneersumik taasivunga. Ima Aki-Matilda. Demokraatinut massakkut qinersivunga. Taarusunngilara. Innuttaat kisianni nalunngilaat. Tassa uanga Siumukkut qinersisarpunga. Demokraatinut qinersivunga piukkussara qinerpara. Atimik taasaqarsinnaavit? Qinigara. Arnamut qinersivunga Anna Wangenheim qinerpara. Tassa uanga Siumukkormiut qinersivunga. Aki qinerpara, sulilluarpallaaqimmat. Atassut. Taama oqarluaannarsinnaavunga. Atia taanngikkaluartoq kisianni taakku arnaa qinerpara. Siumumeersumik Aki-Matilda Høegh-Damimik qinersisut oqallorinnera sulilluarneralu tunngavilersuutigaat. Oqallerilluni tamatigoorami kalaallisut qallunaatullu oqalussinnaallunili oqallerissorujussuullunili. Erseqqissumik oqariartuuteqartarmata aamma suliaminnik pimoorussillutik ingerlatsimmata. Tassa taakku aalajaatsummik qinertarpakka. Aki-Matilda Høegh-Dam. Ja, ja. Tassa pikkorippallaaqimmat, pillaqqippallaaqimmat qineqqinerpara. Kingullermik aamma qinerakku. Demokraatineersoq Anna Wangenheim Qaqortumi qinersisartut aamma nuannarilluarpaat. Tassa uanga ataqqisarakku arnat politikkimik isertartut. Taava isumaqarama arnat tulluartoq piareersarluarsimanera peqqutigalugu. Arlaannik anguniagaanik taasaqarsinnaavusi? Tassa anguniagaqarlaqqissorujussuusarpoq anguniagaqaraangami. Aamma nalunngilara kalaallit sullilluassagai isissaguni. Assigiinneq ajorput Inuit Ataqatigiit, Siumut, taakkuunerusut qinersisarpunga, kisianni partiiqanngilanga, massakkut Demokraatinut misigigama qinersisariaqartunga. Qinersiartortut ilaat pissangavoq KNR TV-mullu unnugu malinnaaniarpoq. Pissanganassaqaaq unnugu inernissaat. Naammassinissaa qilanaarnaqaaq. Malinnaasuunga. Qinersiviit unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut matussapput. Savalimmiuni Folketingimut ippassaq qinersimmata Partii Talerperliit saamerliillu tamarmik isertitaqarput. Tamanna ilaatigut takusaqarfigissallutigu nutaarsiassat naatsut maannakkut takusaqarfigissavagut. Savalimmiuni partiit Folketingimi ilaasortaatitaqartut marluk tamarmik ilaasortaatitaqaqqilerput, tassa talerperliit saamerliillu tamarmik ataatsimik qinigaatitaqaramik. Sambandspartiimeersoq Anna Falkenberg talerperlerneersoq qinerneqarpoq. Partiimeersorlu Javnaðarflokkurinimit, tassa saamerlernit, Sjúrður Skaale qinerneqaqqilluni. Anna Falkenberg Sambandspartiimeersoq 2973-init taaguunneqarpoq, Sjúrður Skaalelu Javnaðarflokkurinimeersoq 3804-nit taaguunneqarluni. Sambandspartiip Partii Venstre Danmarkimi suleqatigaa Javnaðarflokkurinilu Socialdemokraatit suleqatigalugit. Nunatsinni oqartussat attaveqaataat qarasaasiatigut pinerliinianit anngiortunillu alapernaarsuisunit saassunneqarataannaapput. Tamannalu immikkut ittumik isumannaallisaasariaqarnermik kinguneqarpoq. Taamaammat illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasartuisa nittartakkakkut pisunik misissueqqissaartarfiat, tassa Center for Cybersikkerhed, Namminersorlutik Oqartussat attaveqaataannik 2020-mili nakkutilliisuullunilu taakkua attaveqaataasa qarasaasiatigut saassunneqarataannaannissaannik qanoq ingalassimatitsinissamik siunnersortaavoq. Nunatsinni oqartussat suliffeqarfiillu illersornissaqarfiup nittartakkakkut pisunik misissueqqissaartarfianit ikiorneqarnissaannik qulakkeerisumik inatsimmik 2020-mi allannguinikkut suleqatigiittoqalerpoq. Suleqatigiinnissamullu nutaamik isumaqatigiissusioqqammerput. Attaveqaatersuutit nunatta inuinut qanoq pingaaruteqartiginerannik isumasioqateqarluarsinnaanissarput pingaartipparput. Tamannalu suleqatigiinnermik isumaqatigiissuteqarnikkut qulakkeerparput. Namminersorlutik Oqartussat digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfiata pisortaa Katrine Hjelholt Nathanielsen KNR-imut oqarpoq. Nunani allani nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Shanghaimi aliikkusiarfiit ilaanni Disneylandimi mattussaaqqasut siulliullugit takusaqarfigissallutigit. Maani Shanghaimi Disneylandimi matut matuneqarmata pulaartut tuusintilikkuutaat ataasinngormat mattunneqarput. Illoqarfissuarmimi Shanghaimi coronavirusimik tunillatsissimasut qulit paasineqarput. Kingunerisaanillu tunillaassuuttoqannginnissaa anguniarlugu inuit 439.000-it coronaviruseqarnerlutik misissortinnissaat oqartussanit piumasarineqarpoq. Taakkununngalu ilaallutik Disneylandimiittut. Aatsaallu misissortinnermi coronavirusimik ersiuteqannginnermi Disneylandimiit anisinnaalertartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. USA-mi præsidentip illorsuani ataasinngormat Halloween aamma malunnartinneqarpoq. Aajunalu præsidenti Joe Biden nulianilu Jill meeqqanut mamakujunnik tunioraasut. Halloween USA-mi oktobarip 31-ani malunnartinneqartarpoq. Meeqqat allaasaarlutik atisalersortarput angerlarsimaffinnullu kasuttoqattaarlutik mamakujuttunnanniartarlutik. Taava nutaarsiassiinitta naannginnerani unnuk qinersivimmut aallakaatitsisussat aallakaatitsivimmi Ikaneralaannguamiittut attavigissavagut. Dorthea Rama Johansen aamma Andreas Poulsen nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatitsinersi aallartissaaq. Piareeqqavisi? Suu, ilaanni piareersimasorujussuuvugut, sivisungaatsiartumik piareersarnikuulluta tassa unnuk qilanaarisarput kisimi erninnarinnguaq toqqaannartumik aallakaatissavarput. Isiginnaartartut raatiukkullu naalaartartut unnuk qinersivimmi kisitsisit saqqummiunneqartartut saniatigut sunik arlaatigut qilanaartuusilaarsinnaavisi? Tassa maani aallakaatitsivitsinni pulaartoqarumaarpugut inunnut pingasunik, taakkualu nalilersuutittarumaarpagut, aamma maani suuffatsinni oqaloqateqartarumaarpugut, aammalu Nuup avataanut aamma attaveqartarumaarluta nipilersortoqartarumaarpoq, kisianni pingaarnerpaaq qilanaartuutissat taakkuupput kisitsisit tassa qinersinermi taasinerit pisortatigoortut maani nalunaarutigisarumaaratsigit, taavalu aamma unnummi nunatsinni unnummut qinigaasussat marluk maani oqaloqatigiumaarpagut siullerpaalluta. Qujanarpaassutissinnaagassiaq aallakaatitsilluarisilu. Unnuk qinersivik uani kanalimi arfineq-pingasuniit malinnaavigisinnaavarsi. Folketingimut suli qinersisimanngikkukku eqqaasitsissutigisinnassavara unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasut tungaanut suli qinersisoqarsinnaammat. Silasami ilimasaarut Sara Zeeb Brandtimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Unnussiorluaritsi, qujanarlu isiginnaarassi.